بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم كم مسلمين مسلمات يمضي رحمة الله Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi hari yang berbahagia ini kita masih diberi kesempatan oleh Allah, diberi nikmat oleh Allah sehingga kita dapat hidup dalam Islam, hidup dalam iman dan diberi kesehatan. Mudah-mudahan dengan selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita akan bertambah nikmat untuk kita dan dijauhkan azab dari kita. Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari Al dalam Al-Hikamnya berkata, "Man lam yuqbil ila Allah bi ihsan" <coughs> qayyida ilaihi bisalasilil imtihan barang siapa yang telah diberi kenikmatan yang banyak tapi dia tidak juga bersyukur dan mendekat kepada Allah maka ingatlah suatu saat Allah akan menarik dia mendekat kepadanya dengan rantai ujian dan penderitaan Salawat serta salam mari kita sampaikan kepada junjungan alam nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan selalu berselawat kepada beliau Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kita bersalawat secara lisan kemudian kita terapkan seluruh sunnah yang telah beliau tinggalkan dalam seluruh aspek kehidupan kita baik dalam bentuk perbuatan tingkah laku ucapan hubungan sesama manusia terlebih-lebih hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah Imam Al-Qusairi dalam kitabnya Risalatul Qusairiyah berkata bahawa ada tiga rahasia Allah dalam Al-Quran yang disebutkan dalam Al-Quran tapi tidak ditunjukkan ciri tanda-tandanya secara jelas dalam Al-Quran. Yang pertama kata Imam Al-Qushairi adalah apa yang disebut dengan ridha Allah. Tak seorang pun tahu kapan ridha Allah itu akan turun dan kepada siapa dia akan turun. Ada orang yang masuk surga karena solatnya yang khusyuk. Ada orang yang masuk surga karena puasanya yang ikhlas. Ada orang yang masuk surga karena zakatnya yang ikhlas. Ada orang yang masuk surga karena hajinya yang mabrur. Ada orang masuk surga karena amalan atau ibadah pahala yang besar. Tapi ada juga orang yang masuk surga bukan karena pahala atau kebaikan-kebaikan yang besar. Tapi dia masuk surga hanya karena kebaikan-kebaikan yang kecil. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda bahawa ada seorang wanita yang masuk surga hanya karena dia memberi seekor anjing yang sedang kehausan. Anam roatan bakiyatan roat skalban. Fi yawmin harin yatifu bibirin kata Rasulullah ada seorang wanita yang nakal wanita pelacur tapi dia masuk surga hanya karena dengan memberi minum seekor anjing yang sedang kehausan <tuh> hak jika kita jika seorang wanita yang memiliki tabiat yang buruk perangai yang buruk suatu saat dia memberi minum seekor anjing yang sedang kehausan bisa membuka rida Allah Apatah lagi kalau kita memberi minum atau memberi makan kepada pakir miskin Apatah lagi kalau kita memberi makan atau menolong anak yatim Kita memberi makan membantu sahabat, membantu kaum kerabat kita Tentu kemungkinan terbukanya rida Allah atau turunnya rida Allah kepada kita Tentu akan lebih besar Anjing yang kadangkala menurut kita binatang yang paling jelek Yang kalau lewat di depan rumah kita selalu kita lempar yang kalau kita marah kepada kawan sering kita bilang dengan kata-kata anjing apabila ketika seorang wanita pelacur memberi minum kepada anjing yang kehausan dengan rasa kasih sayang maka itu rupanya bisa membuka dan menurunkan rida Allah Subhanahu wa taala apa pelajaran yang kita petik dari sini bahwa jangan kita pernah jangan kita pernah meremehkan kebaikan-kebaikan walaupun kebaikan-kebaikan itu kecil mana tahu kebaikan-kebaikan kecil itulah yang bisa membuka ridha Allah. Kemudian yang kedua kata Imam Al-Qusairi adalah yang disebut dengan murka Allah. Tak seorang pun tahu kapan murka Allah itu akan turun dan kepada siapa dia akan diturunkan. Ada orang yang masuk neraka karena dia mampu tapi tak mau melaksanakan solat. Ada orang yang masuk neraka karena dia mampu tapi tak mau membayar zakat ada orang yang masuk neraka karena dia mampu tapi tak mau melaksanakan haji tapi ada juga orang yang masuk neraka turun murka Allah kepada dia bukan karena kejahatan atau dosa-dosa yang besar tapi dia masuk neraka atau turun murka Allah kepada dia karena kejahatan-kejahatan yang kecil dalam satu hadis Rasulullah pernah bersabda Uzibat imra'atun fi hirratin ada seorang wanita yang salih, yang, yang salihah dia masuk neraka bukan karena kejahatan yang besar tapi dia mengurung seekor kucing sampai mati dia tidak memberi makan tidak memberi minum dan juga tidak melepaskannya agar dia dapat mencari makanan di bumi Allah ini jika mengurung seekor kucing saja bisa menurunkan murka Allah jika menyakiti seekor binatang yang sepele bisa menurunkan murka Allah apatah lagi kalau kita menyakiti sama kita Apatah lagi kalau kita menyakiti kaum kerabat kita, menyakiti istri atau suami kita, menyakiti anak atau keponakan kita, atau menyakiti kaum muslimin, tentu kemungkinan turunnya murka Allah kepada kita akan lebih besar ketimbang hanya dengan menyiksa seekor kucing. Kemudian yang ketiga, kata Imam al qushairi yang disebut dengan rahsia Allah dalam Al-Quran adalah wali Allah. Tak seorang pun tahu siapa wali Allah itu. Dan bagaimana bentuk atau rupanya dalam ayat Al-Quran pada surah Yunus ayat 62 dalam Al-Quran Allah berfirman inna awliya Allah lahaupun alaihim walahum yahzanun sesungguhnya pada diri wali-wali Allah itu tidak ada rasa takut dan tidak ada rasa kecewa pada diri mereka <coughs> Abu Nu'aim dalam Hilyatul Awliya pernah mengatakan bahawa dia mengutip sebuah hadis Rasulullah Kata Rasulullah bahawa sesungguhnya di antara umatku ada yang karena dia Allah telah menurunkan rahmatnya, ada yang karena dia Allah telah menjauhkan balak dari kaum itu, ada yang karena dia Allah menurunkan rezeki dan buah-buahan, ada yang karena dia Allah menghidupkan dan mematikan. Kemudian para sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kalau hanya sekedar menurunkan rahmat, rezeki, buah-buahan, mungkin biasa. Tapi apakah mungkin Allah karena dia Allah kemudian menghidupkan dan mematikan? Maka kata Rasulullah apabila dia berdoa kepada Allah agar suatu kaum diperbanyak maka Allah akan memperbanyak apabila dia berdoa kepada Allah agar suatu kaum dimusnahkan atau pemimpin yang zalim dimusnahkan maka Allah akan memusnahkan pemimpin yang zalim itu Mereka memperoleh itu bukan karena salat malam yang banyak atau puasa yang banyak tapi mereka memperoleh itu karena dua hal Pima adraka ya Rasulullah apa itu ya Rasulullah kata para sahabat Tunjukkan kepada kami agar kami bisa juga mengamalkannya agar kami memperoleh derajat itu. Maka Rasulullah mengatakan, mereka memperoleh derajat itu bisakhai wa husnil khuluqi. Mereka memperoleh itu dengan kedermawanan, dengan hati yang pemurah dan dengan akhlak yang baik. Lalu sahabat bertanya kepada Abu Hurairah, "Apa yang dimaksud husnil khuluqi dia Abu Hurairah?" Maka Abu Hurairah mengatakan, "Husnil khuluqi adalah tidak pemarah." Jadi ciri-ciri orang khusus itu adalah pertama dia pemurah dan kedua tidak pemarah. Inilah beberapa hal atau tiga hal yang dipesankan oleh Imam Malik Dia mengambil dari Al-Quran bahawa ada tiga rahsia besar Allah dalam Al-Quran yang itu menjadi keinginan kita semua. Apa yang perlu kita ambil? Pertama, jangan pernah kita meremehkan kebaikan-kebaikan kecil. Mana tahu kebaikan-kebaikan kecil itu bisa menurunkan ridha Allah. Yang kedua, jangan pernah kita meremehkan dosa-dosa kecil apalagi dosa besar mana tahu dosa-dosa kecil kejahatan yang kecil itu bisa menurunkan murka Allah yang ketiga jangan kita pernah meremehkan orang-orang kecil mana tahu orang-orang kecil itu adalah wali-wali Allah mudah-mudahan kita kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah selalu menjadi azam dalam hati kita untuk memperhatikan tiga hal ini. Karena dari yang kecil-kecil inilah kita melakukan bisa melakukan hal-hal yang besar. Menghindarkan yang kecil-kecil ini bisa kita menghindarkan kejahatan yang besar. Masyarakat muslimin, kaum muslim muslimat yang dirahmati Allah, inilah tiga hal atau tausiah kita pada hari ini mudah-mudahan ada manfaatnya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.